Alhamdulillah, Alhamdulillahil qail wa ma Muhammadun illa rasul qad qalat min qablihi rasul afa imma ta'u qutilan qalabatum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurrallaha syai'a wa sayazillahu syakirin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu Allahu basyiran wa nadhiran baina yaday sa'ah fa'adal aman wa ballagha risalah wa nasaha al-ummah wa jahada fillahi haqqa jihadi. Wassalatu wassalamu ala habibina wa syafi'ina wa zukhrina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, faya ibadallah, usikum wa iyaya bittaqwallahi wa ta'atihi faqad fadal muttaqun. Wa tazawwadu fa inna khairadh dzati taqwa fa ya ulil albabi la'allakum turhamun. Sidang jemaat yang dirahmati Allah sekalian, pada hari ini 15 Rabiul Awal, bulan yang menandakan kelahiran suatu utusan yang amat besar dan amat bermakna dalam kehidupan bukan hanya sekadar manusia, bahkan alam seluruhnya. Kelahiran yang disambut pada setiap datangnya Rabiul Awal, As-Sani Ashar min Rabiul Awal, 12 Rabiul Awal, menjadi suatu petanda sambutan yang amat besar dan erti maknanya kepada umat Islam. Kelahiran utusan junjungan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kelahiran yang di sana telah disebut oleh Allah, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Pengutusan yang membawa suatu pengajaran yang memberikan rahmat bukan hanya semata-mata manusia, bahkan kepada alam keseluruhannya, termasuklah gunung Gana, Bukit Bukau, termasuklah lautan. Seluruh alam ini mendapat rahmat daripada kelahiran manusia agung ini. Sesungguhnya khatib ingin mengambil kesempatan untuk melihat seketika daripada pengajaran yang terlalu besar daripada pengutusan Nabi Muhammad SAW ini. Bagaimana manusia yang dilahirkan di dalam keadaan yatim, kanak-kanak yang dilahirkan yatim, dan seketika bersama dengan ibunya meninggal ibunya, seketika bersama dengan datuknya meninggal datuknya, dan seterusnya bersama-sama dengan bapa saudaranya. Kanak-kanak yang mendapat kemuliaan, satu-satunya nama yang diberikan di bumi Makkah, lembah yang kering gontang dengan nama Muhammad. Itulah manusia yang kita sambut kelahirannya pada 12 Rabiul Awal pada setiap tahun. Di awal usia remajanya, bagaimana ianya mendapat gelaran Al-Amin kerana pribadi tingkah lakunya yang terlalu hebat, yang disimpulkan di dalam suatu hadis oleh Aisyah radhiyallahu anha, kana quluhul Quran. Akhlaknya adalah gambaran daripada Al-Quran. Seluruh pengajaran yang terkandung di dalam Al-Quran
diterjemahkan dalam bentuk tingkah laku yang menjadi akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitulah keremajaan usia baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana kebijaksanaan dan penerimaan bangsa Arab apabila baginda di usia remaja menjadi penyelesai kepada beberapa peristiwa penting, termasuk di antaranya untuk meletakkan Hajarul Aswad sesudah pembinaan semula Ka'bah Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana kecerdasan manusia yang bernama Muhammad ini memutuskan di saat-saat hampir tercetusnya peperangan dan pertempuran dari berbagai kabilah yang ingin mendapat kemuliaan bagi meletakkan semula Hajarul Aswad di tempatnya, tiba-tiba muncul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menjadi penyelesai kepada pertempuran dan juga pertarungan yang bakal berlaku. Begitulah manusia agung yang dipilih oleh Allah di ketika umur 25 tahun dikurniakan dengan suatu perkawinan yang menjadi suri teladan buat sejarah dengan Khadijah, dengan gambaran anak-anak yang dibesarkan kemudiannya, yang seluruhnya menjadi modal insan, yang menjadi kegemilangan di dalam sejarah sehinggalah sampai kepada hari dan saat ini. Begitulah akhirnya di umur 40 tahun pengutusan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai utusan Allah, diutus sebagai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bermula daripada surah yang pertama Iqra sehinggalah mengakhiri daripada seluruh Al-Quran. Inilah modal besarnya pengutusan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita melihat semuanya ini adalah berpaksikan kepada suatu kesimpulan yang begitu besar. Modal besarnya ialah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fabima rahmati minallahi lintalahum walau kunta faddan ghalidhal qalb lam faddu min hawlik. Karena rahmat Allah lah hati kamu menjadi halus dan lembut. Fabima rahmati minallahi lintalahum, di hadapan musuh-musuh Islam yang begitu hebat dan dahsyat, di hadapan musuh-musuh yang bukan hanya sekadar memaki hamun, bukan sekadar menggunakan lidah yang tidak bertulang, bukan sekadar mengeluarkan ungkapan-ungkapan yang tidak dapat diterima oleh kemanusiaan dan juga peradaban pada waktu itu. Bahkan segala macam yang mereka lontarkan kepada junjungan Nabi sallallahu alaihi wasallam, termasuk najis-najis unta, termasuk melukakan tubuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seluruhnya diserahkan di dalam ayat yang disebut fabima rahmatin minallahi lintalahu. Kehalusan dan kelembutan hati budi yang begitu tinggi menyebabkan musuh-musuh yang begitu tegar akhirnya tunduk, akhirnya menganut dan mengucap dua kalimah syahadat. Kesempatan yang ada pada tengah hari ini, member ingin menarik perhatian bagaimana kehalusan budi yang begitu panjang yang tak mungkin disenaraikan dalam waktu yang pendek dan singkat memadai untuk kita merenung seketika sewaktu mana baginda Nabi hampir wafat. Pada hari yang terakhir, sebagaimana hari kelahiran hari Isnin, baginda Nabi SAW sewaktu diadzankan subuh oleh Sayyidina Bilal, dalam keadaan kegeringan yang semakin kuat, Nabi memesankan supaya Sayyidina Abu Bakar menggantikan tempat menjadi imam. Abu Bakar menolak dalam keadaan menangis terseduh-seduh, sehingga Nabi yang berada di sebelahan rumah itu
bertanyakan kepada Fatimah, kenapa sahabat-sahabat sedang menangis? Fatimah menjawab, mereka belum lagi menunaikan solat subuh. Abu Bakar tidak mau mengambil tempat, sedangkan kata Abu Bakar, Rasulullah masih lagi hidup. Tidak layak untuk aku berdiri di atas tempat Rasulullah berdiri mengimamkan manusia. Maka kemudian dipapah Rasulullah untuk bersembahyang. Diriwayatkan di dalam keadaan duduk, dalam keuzuran Rasulullah mengimamkan sembahyang. Sesudah daripada solat, Nabi ringkas memberikan salam dan menyebut ayyuhan nas, wahai manusia, hari ini adalah merupakan hari yang terakhir untuk aku. Maka sebelum daripada itu, kalau ada yang aku lakukan kesilapan, sila minta kembali. Kalau ada yang aku lakukan hutang yang belum aku melunasi, sila mohon pada saat ini. Kalau ada yang pernah aku sakiti, mohon untuk dibalasi. Pada saat itu, seorang lelaki yang mengikut riwayat bernama Sawad bin Ghazbah telah bangun, wahai Rasulullah, hari itu kamu telah memacu unta di dalam satu peperangan. Kayu yang kamu gunakan telah tersentuh aku dan hari ini aku mohon balas. Rasulullah kata, silakan. Omar tolong ambil kayu pemukul. Maka di saat yang begitu keheningan, kesyahduan, sahabat melihat betapa lelaki yang tidak punya peradaban ini sedang melakukan sesuatu yang tidak patut, tidak sewajarnya kepada Rasulullah. Tetapi Rasulullah kata, teruskan. Di saat dan ketika itu, tiba-tiba bukan pukulan, bukan balasan, sahabat telah memeluk tubuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga Nabi bertanya, malaka ya Sawad, kenapa kamu begini? Maka jawabnya, ya Rasulullah, saat perpisahan sudah terlalu dekat. Kalau sekiranya tidak aku mengakali yang seperti ini, aku adalah daripada kalangan lelaki kulit hitam yang biasa. Kamu mati, tempat kamu adalah syurga Allah. Aku belum tentu ya Rasulullah, tetapi sebagai tanda kasih dan sayang aku kepada kamu yang mendalam, biarlah sebelum kita berpisah, biarlah kulit-kulit ini bersentuhan dengan kulit kamu, sebagai tanda kasih dan sayang aku kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sewaktu diangkat tubuh Nabi ke dalam rumah, turun malaikat maut sehingga berada di sisi Rasulullah. Lalu Nabi bertanya kepada malaikat maut yang hadir dalam rupa manusia, adakah sampai masa? Maka jawab malaikat maut, sudah sampai masa dan ketikanya untuk bertemu dengan Allah. Lalu Nabi bertanya, apa yang telah disediakan untukku oleh Allah? Inna abwaabas sama' qad futihat. Sesungguhnya langit-langit Allah telah pun terbuka. Wal malaikatu saffu sufufan yantadhiruna liruh. Para malaikat, para bidadari sedang berbaris menunggu melintasinya roh kamu bertemu dengan Allah. Yang kita belum tentu sebarang perbarisan, bahkan jauh membicarakan soal malaikat. Nabi kata, alhamdulillah. Kalau begitu, bagaimanakah untuk umatku? Dikritikal yang demikian rupa yang diingati oleh Rasulullah tentang umatnya di suasana kematian yang sudah terlalu hampir. Yang terbenam, yang terbuku di dalam dada Rasulullah ialah tentang umatnya, tentang rakyatnya. Sehingga malaikat maut menjawab, Allah telah berpesan tadi, inni haramtul jannah ala sa'il umam hatta tarkulah ummatuka. Sesungguhnya aku mengharamkan surga kepada mana-mana umat, sehingga umat Muhammad memasukinya terlebih dahulu. Alhamdulillah, Allahu Akbar. Kemuliaan, kebesaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mengizinkan
kita adalah umat yang paling akhir, umat yang terakhir diturunkan oleh Allah, tetapi paling awal untuk mendapat kurniaan surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah kemuliaan utusan yang kita sambut kelahirannya pada hari ini. Bahkan bukan sekadar hari ini, pada setiap saat dan ketika yang sentiasa kita selawatkan ke atas junjungan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau begitu kata Rasul, persilakan wahai malaikat. Malaikat Jibril juga turun berada bersama sewaktu ruhnya mula ditarik. Di saat bermula daripada hujung kaki ke paras lutut, ke paha, ke pinggang, nyawa sedang ditarik, malaikat Jibril berpaling muka. Nabi kata, ya Jibril, adakah kamu tidak senang lagi melihat wajah aku di saat ini? Tidak wahai Muhammad, tetapi sayang aku tidak mampu nak melihat keperitan sakratul maut. Sehingga Nabi menadah tangan, Allahumma hawwin alayya fi sakratul maut. Ya Allah, permudahkanlah kematian. Sehingga kata Aisyah, Rasulullah memasukkan tangan di dalam bijana di bekas air, menyapu ke wajahnya di dalam keadaan sakratul maut. Sehingga kata Aisyah, kalaulah ada aku mendengar sebelum daripada ini orang yang mudah kematiannya, aku lalu merasai iri hati. Tetapi sesudah aku melihat betapa sebenarnya sakratul maut, maka aku tidak lagi beriri hati. Malaikat maut menyatakan, ya Muhammad, sebenarnya nyawa kamu yang aku ambil, aku tarik pada hari ini dengan izin Allah, adalah yang paling halus, tidak pernah aku lakukan seperti ini. Bayangkan sakratul maut bagi manusia yang bernama Muhammad yang seperti itu, bagaimana kita-kita yang seperti ini. Mudah-mudahan Allah memberikan kemudahan. Allah mahwin alaina fi sakratul maut. Di saat kematian itu kita melihat, apabila berlaku saja kematian, saat nyawa yang terakhir Rasulullah keluar, kata Fatimah, aku mendengar, aku mendekatkan telinga di bibir ayah, di bibir junjungan Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang keluar daripada mulut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalimat itu diulang sebanyak 3 kali. Dengan 3 kali itulah keluarlah roh Nabi yang suci daripada jasadnya yang suci, bertemu dengan Allah Azza wa Jalla. Iaitulah kalimat ummati, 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 umatku, umatku, umatku. Betapa besarnya kasih sayang Rasulullah, menumpukan kepada umat, menumpukan kepada rakyatnya atas sifat karena kasih dan sayangnya yang telah tebal dan mendalam. Sehingga yang terakhir bukan disebutnya Aisyah, bukan yang disebutnya Fatimah, bukan Ali karramallahu wajah, bukan temannya yang disayangi Abu Bakar As-Siddiq, bukan Umar Al-Khattab, bukan Utsman, bukan Abu Ubadah, bukan Sa'ad Abi Waqqas, dan bukan sahabat-sahabat besar yang lain, tetapi umatku. Umatku termasuk kita-kita yang ada pada hari ini. Umatku termasuk kita yang hadir di PWTC pada tengah hari ini. Umatku termasuk guru-guru takmir yang hadir pada hari ini. Inilah umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan bukan hanya sekadar Nabi Muhammad, tetapi kasih sayang Muhammad akan kita balasi dengan kita mengasihi anak-anak, dengan kita mengasihi mereka-mereka yang di bawah asuhan didikan, di bawah kelas-kelas takmir yang kita didik. Inilah ajaran Islam, inilah keharusan dan keindahan budi dan akhlak Islam. Mudah-mudahan Allah mengurniakan ganjaran untuk kita mendapat syafaat daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim.
وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم. Alhamdulillah, Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh Sayyidul Khalaiq wal Bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina wa Nabiina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Fa ya ibadallah, ittaqullah wa kunu ma'as sadiqin wa alamu anna Allah subhanahu wa ta'ala amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsi wa sanna bi malaikatihi bi musabbihati bi qudsi. فقال تعالى مخبرا وآمرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي بن أبي طالب وعن أزواج نبينا المطهرات من الأدناس وعن أهل بيته وقرابته وسائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وارض عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أنزل الرحمة على صلاتنا الكرام وجميع المسلمين العظام الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون. اللهم أنزل الرحمة والسكينة والسلامة والعافية على ملكنا Sri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agung Al-Wathiqu Billah Tuanku Mizan Zainul Abidin Ini almarhum Sultan Mahmud Al-Muqtafi Billah Shah. Allahumma ja'al Malaysia wasair biladil muslimin tayyibatan aminatan mutmainnatan rakhiyah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fazkurullahal 'azima yazkurkum washkuru 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.